Akan membawakan cerita atau judul Semar Gugat. Juga para hadirin sekalian, acara pada malam ini disiarkan langsung atau streaming melalui YouTube Kembang Eceng, juga bisa kita saksikan besok atau lusa di YouTube Kembang Eceng. Tinggal kita pencet aja Kembang Eceng, kita ketik subscribe, nongol dah. Anak minjem sama orang tua. Nah, kalau orang sini mah agak beda. Tapi kalau orang tua punya utang sama anak, wah, boro-boro ngejuta, timbang 200-300 ribu ge. Dia nagih nggak dapat, bininya disuruh nagih, bininya nggak dapat, anaknya disuruh nagih, masih nggak dapat juga. Timbang orang tua punya utang 300 ribu, kalau inget si Saman mah di warung mana aja diomong-omongin. Padahal mah orang tuanya. Padahal mah. Bapak punya utang 300 ribu nggak mau ngebayar, mau mampus kali, apa mau mekasin kali ya. Tuh anak mah kuat kayak gitu. Iya. Ya orang tua disuruh. Masing-masing juga udah ada aturannya. Umur begitu juga, pengen panjang umur kita dari muda apa tua, apa bongkok, apa ngalamin cucu cicit. Kalau emang umurnya pendek mah ada-ada jalan nggak ngedadak lagi sedang gagahnya kesamber gledek. Umur mah nggak tua nggak muda, aturan yang kuasa. Makanya selagi kita dikasih umur, jangan lupa kita banyak bersyukur pada yang maha kuasa. Ya bersyukur apanya Pak kalau hidup kayak gini? Hidup teh nggak jaba-jaba miskin. Ya kita mah kadang-kadang heran sama orang tua, makan teh pagi kadang-kadang makan saking gak ada launya, goreng nasi pakai daun hijau. Ntar sore karena emang gak ada launya, daun hijau dipepes dicampurin, mending kalau teri pakai kulit ninjo, orang adanya ninjo. Besok pagi-pagi ketemu sayur asem, nggak ada yang lain, itu teh sayur asem ninjo mulu. Makanya punya puun ninjo sepuun, udah tinggal puunnya doang. Ya jadi otak gue di puun ninjo. Daunnya kuat jadi habis. Nasib apa kuat kayak gini mah. Jadi orang termiskin di dunia, jangankan gedung, gubuk pun aku tak punya, jangankan permata, uang pun aku tiada. Gabrek nyanyinya gerame pisan. Kalau nyanyinya bagus sih mending. Aku udah. Jangan suka nyesel ke orang tua. Rengpan tadi bapak sebelum ngomong apa-apa, bapak udah ngomong kalau bisa sama anak mau dikasih senang, mau dikasih kebahagiaan. Ya habis emang bagaimana, atau emang nasib kita kayak gini? Iya, ya cuman benar kata bapak, yang namanya anak bapak mah jangan lagi dibawa kaya, dibawa miskin juga nggak kelihatan orang miskin. Bawaannya senang, bawaannya bercanda, bawaannya gembira. Ya habis bagaimana tuh, emang kita punyanya bercanda. Iman, orang-orang hiburan punya karaokean, kita mah tibang punya radio dua ban, ge suaranya udah kresek-kresek. Asal kita gedein sember. Punya TV hitam putih tibang dua gelombang, sot. Cuman segitu juga alhamdulillah. Yang namanya kesukaan mah beda-beda ya man. Ada yang sukanya ke mancing, ada orang apaan kalau yang hobinya mancing mah geledek banyak, hujan banyak lah, ngambil joran juga pergi mancing. Kalau udah hobi mah susah, kayak orang nyawer juga, man. Sebenarnya orang nyawer artis, orang nyawer sinden, bukan karena demen sinden, bukan, belum tentu. Bukan itu maksudnya. Tapi dengar suaranya, dengar lagunya deh, rasanya hidup indah. Yang namanya kebahagiaan mah apa? Kalau kita ke klub malam mau busut berapa juta, masuknya belum bayar. Di sini mah kita dah bari nyawer, bari nonton wayang, disebutin nama sini, ulah jong-jong teuing, Pak RW Ujang anu bagus, urang kudu eling. Bari diingetin itu teh, kita kudu eling. Nggak kerasa duit kita kita tukarin semuanya buat bayar wayang ya. Brolo aja dah ditaruh di panggung. Nyawer bukan karena demen sama sinden, bukan. Apalagi apa acara ini melangsung, disiarin di YouTube Kembang Eceng, besok bisa kita setel. Besok bari kita nganggur-nganggur, kita pencet aja Kembang Eceng, subscribe dah. Bari disebutin kita lagu Jali-Jali, ini dia si Jali-Jali, Baere Ujang anu bager, Jali-Jali kelebuh, didodok sama bininya ya. Orang bini lagi tidur, dia nyetel radio kenceng. Udah, udah. Bapak lihat anak teh, terutama Nala Gareng, Udel, udah seminggu ini teh kayaknya sama orang tua nggak resep, kayaknya sama orang tua teh ada yang dipengen, ada yang dimau. Kadang-kadang papagan sama orang tua teh melengos. Itu apa salah orang tua? Coba Kang Udel aja yang ngomong, mendingan dia lureng yang ngomong. Kita mah kadang-kadang ngomong sama orang tua ge grogi. Kemarin aja kita kongko sama RT, saking grogi-groginya apem dua piring habis pisan saya makan. Bukan grogi, itu mah lapar, goblok. Ayo deh ngomong deh. Jadi sebenarnya begini, Pak, nih, cuman Bapak jangan kesel nih. Bapak sering ngomong yang namanya jodoh, umur milik rejeki aturan Yang Maha Kuasa. Cuman yang namanya rejeki mah nggak bisa kita serahin aja sama Yang Kuasa. Kita teh kudu ikhtiar, kita teh kudu nyari. Nggak salah, nggak salah. Satu contoh, anak Bapak Cepot, Gareng, saya nih, Pak, jadi anak Bapak. Bapak selama ini jadi pawongan, jadi pembantu di negara Amarta, jadi tukang ngomong para Pandawa Lima. Dari bodoh apa pinter itu Pandawa Lima, dari rakyat apa jadi pejabat, apa punya negara para Pandawa Lima. Kalau bukannya begini mah nih, moal ketemu negara, moal ketemu senang. Cuman apa Bapak pengen Bapak jadi pembantu, Bapak jadi tukang ngomong, terus anak Bapak jadi tukang ngomong, anak Bapak juga jadi pembantu, terus kapan berubahnya, Pak, keluarga kita? Habis bagaimana? Bukan habis bagaimana, Pak. Pandawa Lima yang Bapak ngomong, Pandawa Lima yang Bapak asuh, dari bodoh apa pinter, dari miskin apa kaya, punya negara, apa inget sama Bapak? Kalau kata Nedi mah dari ke kiri ke jadi anjing. Kali sama Bapak mah tuh sama saya tuh, Pak. Ingatnya para Pandawa Lima teh kalau pengen jadi pimpinan aja kita tibang dikasih kaos jarang ya, kaos gampang mah sobek ya, suruh lompat-lompatan di pala mobil, bari muka kita coret-coret. Bisa-bisa dia yang jadi pejabat, kita yang jatuh dari mobil, kita yang pada doglak gitu. Ya nggak apa-apa, yang namanya orang ngedukung mau udah senang aja ya, Man. Boro-boro ngedukung pejabat, apaan kita ngedukung bola aja. Ngedukung bola, pemain kagak berantem, kita yang nonton yang pada berantem. Saking apa? Saking ngefans, saking fanatiknya. Nah, sekarang berpuluh-puluh tahun Bapak ngurusin Pendawa Lima, apa coba timbal baliknya? Apa coba upahnya? Apa coba ingetnya Pendawa Lima sama kita? Orang-orang mah, Pak, rumah pada bagus, yang make perpil, yang make coran. Bapak mah rumah Bapak masih pakai pagar, mana pagarnya pada bolong. Bantal masih make batu. Lebolong juga borong, bukan bolong, itu mah orang-orang mau bolong nyamuk, ini mah kebuang masuk. Iya, Pak. Nah, coba orang-orang mah, Pak, sekarang udah pakai granit, udah pakai keramik yang lebar-lebar. Busut Bapak mah masih pakai tai kebo di ampal-ampal, disapuin. Kata Bapak anget ini ge, langet kentut, awak itu udah pada bentol, dimakanin tetep. Oh itu tuh. Terus para Pandawa Lima apa inget sama Bapak? Apa inget sama anak-anak Bapak? Kali sama anak Bapak sama Bapak aja coba. Apa coba? Ya kalau saya boleh ngomong mah, Pak, zaman sekarang mah jangan lagi kita ngomong. Sekarang tukang ajan aja, tukang ajan, ada yang dibayar. Di sono mah ngurusin masjid aja minta dibayar, Bapak bayar. Bapak mah coba ngurusin pemerintah, apa kuat kagak ada bayarannya? Apa ntar kalau modal mah Bapak ngurus, Bapak dikubur, modalnya kagak kecil, modalnya gede, belum kuling kuburan, belum segala laun-launnya, belum sedekah. Udahlah, jangan segala ngomongin mati lah, kesel banget atuh. Ya udah, ini garing mah leng, taruh kita punya bapak mati, busut warisannya tiba 14 meter. Lalu jadi apa coba 14 meter? 4 kali 3. Maaf ini mah, maaf, bukan saya ngajarin bapak yang kagak bener. Kalau kata saya mah wajar bapak minta bayaran. Sebab apa? Sebab orang Pendawa nggak inget sama bapak. Kalau ingat orang pinter kemarin, Pak, zaman Covid ada yang korupsi apa 17 miliar. Kita merakyat kecil engkek asal giliran nabuh pada mulangin. Asal giliran waktunya mulangin busut, mulangin panjer apa kuat motor ke gade. Sekarang udah ada lagi kabarnya penyakit baru si Omi. Omikron goblok. Iya. Moal atuh petinggi mebelaksak. Kita-kita juga ntar udah waktunya mah. Tuh coba dah. Ya cuman senangnya kita ada lockdown, kita nggak boleh keluar kemana-mana. Emaknya bocah ketempuan. Habis kita kagak pergi, yang kita longok itu lagi. Emaknya bocah nggak mau. Habis bagaimana kalau emang kita nggak boleh keluar kemana-mana? Itu lagi yang kita cocok. 2 tahun lockdown, punya anak 2, usut udah tua masih punya orok. Habis. Emang itu yang gawean kita. Bagus emang semenjak corona lockdown rumahku jadi lega. Puluhan tahun bapak teh ngabdi di negara Marta, apa coba? Upahnya apa coba? Eh, Pak, eta bener oge eta omongan si Dawala teh. Ayeuna kumaha Bapak eta teh? Lu mah jangan ngomong, cicing we cicing. Ieu mah urusan aing, sia mah cicing. Tah kitu kayanana. Iya, Pak, tinggal Bapak itu mah. Kalau di Lebak ini Bapak nggak berani nyenangin anak Bapak, Bapak nggak berani minta gaji ke para Pandawa lima, udah kita ganti namanya, tadinya Semar jadi Semur. Enak tinggal nyendok. Iya, Pak, kudu ada pikirannya tuh jadi orang tua teh, tibang pelahap lohok pelagak pelegek. Atas lotot. Ay. Kilora Semar badan aya satu dua omongan dari dia punya anak sedikit banyak masuk kepikir pada Kilora Semar Badranaya. Akhirnya berubah pikiran, kesabaran Semar nurut apa yang menjadi omongan dia punya anak Dawala maupun Alang. Bagaimana, Pak? Kalau Bapak di Lebak ini nggak mau bertindak, udah kita pulang aja. Kang Udel, taruh nih udah dibayar, kecuali belum dibayar. Buset, pulang gini hari mah dibui kita sama orang sini, reng. Habis Bapak diem aja. Iya. Bapak juga baru sadar. Kalau gitu Pendawa teh nggak ada ingetnya sama kita. Oh iya, Pak, yang namanya orang tua angkat Pendawa masa nggak punya motor butut-butut acak. Orang kepercayaan RW aja tibang sepeda singking mah kudu punya. Apalagi ini orang tua angkat Pendawa masa rumahnya pakai gini. Baik, batas sekarang kita tinggalin ini Tegal Karang Tumaritis. Bukan cuma gaji yang mau Bapak minta para Pandawa lima, Bapak mau minta separuh negara Amarta. Separuh negara Amarta mau dipinta, separuhnya rajanya Dharma Kusuma, separuh lagi ini yang mau jadi raja di negara Amarta. Cocok, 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 cocok. Nah, cepot aja girang. Bapak jadi raja, angkat saya, Pak, jadi Danton. Raja mama Danton, Pak, gak seimbang, goblok. Punya bapak raja mah sekagak-kagaknya kita jadi satpam. Anak emang kayak gitu. Baik, ayo sekarang juga kita berangkat ke negara Amarta. Dawala, saya, Pak. Dawala kudu ngebela orang tua, dan gak mungkin atuh bapak kudu ribut para pada Pandawa lima, kudu berantem sama Pandawa lima. Yang penting masih didoain, yang penting masih dikasih ilmu, dikasih kegagahan, dikasih kesaktian. Jangan kudu bapak yang berantem, biarin saya yang berantem. Gak ada anak masa kudu orang tua yang capek. Gareng, kalau lebah berantem saya nggak mau nih, saya mau jadi pendukung aja. Cepot Dawala we, Pak. Heeh, abdi mah sieun. Ntar kalau lu kagak berantem bagian lu di kita. Kalau orang-orang 200 ribu, lu mah tibang gocap. Yuh, saeutik pisan. Nggak bisa keberatan. Udah, ayo langsung kita menuju ke negara Amarta. Kita minta pada Prabu Dharma Kusuma separuh negara Amarta supaya bapaknya menjadi raja di negara Amarta. Ayo, anak. Dari maren-maren memurun kita nemuin senang, agak miskin we miskin. Romannya kalau kita kagak panas-panasin mah otaknya kagak kebuka itu mah aki-aki. Mudah-mudahan memang bapak jadi raja, saya jadi panglima. Panglima udel, buset, jelek amat mah. Perdana Menteri udel ya, masih nggak urup juga. Lagi nah nggak urup, yang penting mah kaya. Pak, tenang Pak, nanti senyum bakal bela keadaan bapak sampai di mana bela pati bela nyawa. Kilora Semar Badranaya bukan berangkat membawa kesabaran, tapi membawa emosi atas dorongan dia punya anak. Bukan cuma bayaran yang mau dipinta, tapi separuh negara Amarta mau dikuasain pada Kilora Semar Badranaya. Di perjalanan Kilora Semar Badranaya kebetulan ada Gatot Kaca Satria Prigandani yang menjaga keamanan negara Amarta kaget melihat Kilora Semar Badranaya cepot dawala nalagareng. Kaca anak Kilora Semar Badranaya kayaknya bakal menuju istana negara. Baik bakal ditanya maksud dan tujuannya pada diri aku. Bagaimana ini Pak Jegernya pisang? Tenang, tenang, tenang. Juragan hampura saya udel. Duduk del, duduk, duduk. Keterima hampura diri saya. Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like, subscribe, and share. Bisa Ismet anu bageur hate kuring, Mang Ismet euy anu bageur beunang di bodo. Bebojo. Daun iris saksina nu ngepoh hejo, Mang Ismet euy kapayonan, duh panutan. Mang Ismet euy kapayonan teu meunang dibere. Bang Ismet aya. Anu daun iris. Mang Ismet deui anu bageur kembangna umyang karoneng. Kaendahan Mang Ismet deui anu bageur ayana di sisi empang. Panutan imut basa kuring anteng nyawa. Waktu mitina hate jadi ayah tilem deui ngabibitan. Saha deui? Pak Amung kawin, Pak Amung deui. Kamu. Aduh, napa deui kapayunan takdir teu beunang dipungkir. Pak Amung deui anu mana barang penting abdi teh waleh ikhtiar. Pak Amung deui geningan sulayang. Pak Amung deui anu bageur panutan. Kamu ada. Buktina Lengoh ini leng. Deui karaheutang sapapanjangna puasa. Pak Amung deui naon pilang. Pak Amung deui mingin lami badan teh tambah tunggal. Kamu. Duh, aduh ampun Pak Amung deui tetap dedem. Pak Amung moal burung dipisah. Hate kuring Pak Amung deui anu bageur teu beunang dibobodo. Pak Ismet anu mana daun iris. Pak Ismet kapayunan saksina nu ngempo hejo. Wilujeng tepang, wilujeng hiburan. Aduh, panutan deui anu mana di atasan di bareto. Pak Ismet deui anu mana dan tiris Pak Ismet deui kembangna yang galang neng kaendahan Pak Ismet deui ayana di sisi. Pak Ismet. Pak Ismet deui anu mana panutan imut. Pak Ismet deui anu bager basa kuring anteng nyawa. Pak Ismet deui, duh, asa mitina asidik wana herang jadi muncul asidik wana herang deui anu mana ngabibita asidik wana herang deui daun hiris sisi gawe. Bang Sidik Wanahera. Aduh, ampun, asidik wana herang deui anu mana takdir teu beunang dipungkir. Asidik wana herang deui kapayunna. Ada Bang Sidik Wanahera. Penting asidik wana herang deui abdi teu ikhtiar. Geningan sulaya asidik wana herang deui kapayunna panutan benar asidik wana herang anu bager. Oh, kere kapayun asidi. Buktina asidik wana herang deui Lagena. sapapanjangna asidik wana herang pupuasan asidik wana herang anu bager napian dokenana asidik wana herang deui. Wilujeng tepang, wilujeng diau. Kenal mi asidik wana herang anu bager deui badan teh tambah tunggal. Ada Bang Sidik Wanahera. Aduh, asidik wana herang anu bager. Hiburan. Seueur pisan tabihan deui Saha deui? Tetap dede warahman deble moal buruk dipisono warahman deble deui anu mana. Warahmat. Pimpinan ayah film anu bagus. Ya di baret ayah film deui. Ngabibita ayah film deui anu bagus. Sisi gawir ayah tileng deui. Aduh, ampun. Takdir kabeunang dipungkir. Ayah. Berang penting ayah tileng deui anu bager. Abdi teu.